Batibat. Tinapalabas, sinurot ni Bituen ti pusa ani Demol, agingga iti arubayan da. Kaslad da kayat nga ipakamu ti pusa kini Bituen, ngem naalyaw idi kalaat nga imuyong ti pusa, akaslad da dimteng akabusor na. Kas taunay ti aligagaw ni Bituen a nagsubli iti balayda. Narnekanen ti turog ni Saro, ngem parbangunen ket di pay la makaturog ni Bituen. Nakarik namanen iti buteng, idi kelat a pimigsa ti angin. Inarakop na ni Saro, ngem anyan apan nakalyaw na. Gapot akas laawan ni Saro iti bukod na abagi, idi nakariing, ket pinilit na aginunod ni Bituen. Nagtultuloy ti panagbaliwen ni Saro, ket iti may sa amalem, at dakaduwada kini Toribio asimmangpet, tapno kalyenda kanon tinaikali agameng. Itagagayem, adtuyen tituloy tinobela tayo anapauluan. Batibat. Ay, pero Sabina! Sakit ng dito balay may! Ay, kanina! Tay na isinaaramay ni Saro day taag kalkalatik iti karuutan. Diyos sa manang nga ase, pataod ti demonyo na ita. Pataod ti demonyo ti makitkitak. Ti Rosario akwentas ko. Isarang ko iti na ita kalkalatik aramay. Itinagan ti Diyos aman nakabalen. Umadayo ka! Umadayo ka! Umadayo ka! Sika apasurot ti demonyo! Oh, anyat aramidem dita, bakit buwana? Ha? Saro! Anya tararamidam? Bakit buwana? Apay day ta Rosario nga isarsarang mo di takaruutan? Ha? Sakit? Anya di bagbagam? Pasurot ti demonyo? Kung kunam sabay? Kwa, baro. Oy, awan ti pasurot ti demonyo ditoy. No addaman pasurot ti demonyo, awan sa bali, no di jay pusa asimmang bay ditoy ayan mi. Nagpukaw ti anak mi, gapu iti day jay pusa. Anya! Ala, mapankan di tabalay mi. Kaduam ni Bituen amang isagana iti pangrabyan. Adu kami amang rabi. Karaman ka. Addam tumat aramidam. Kalpasan ang makapangrabi itayo. Anya ti iparamin mo kanyak, Saro. Maamuam to. Bituen, awan tagtagare dagiti lalaki anang rabi eh. Wan nga rod ina. Diyak maawatan tiriknak itay. Iso asaan akon anangan. Uray siyak. Ti amom, kinan ko ti inkarga kiti plato. Ha? Saan kamot anangan itay, ina? Sa anak anang isubo iti uray basit la ko ma. Diyak mo't maawatan. No apayakas jay tinasay op ko kadagiti na idasar. Nagbatad mo't adata tinagluto. Kat nalinis. Ha? Apayakas tati ko nam, ina? Kas lang amin saan analuto jay karne ti manok nga indasar mo. Naglangse tinalangab ko. Manipod iti malukong. No kasta. Agpada ta iti nalang ina buhana. Anya. Makaduldul o ak itayan. Ingkarigatak alinapdan tiriknak. Naglangsi ken nabuyok tinalang ko. Diyos ko. Nga mas daawak. Ini mas dati indasar ko. Wen.
Inibos da amin ti linutom a karne ti manok. Ina, imbag tadda ka ita kaduak. Nuawan ka. Ay, matayak nga tan iti butang. Bitwan, balasang ko. Patib karam ti pamatim iti Diyos. Agtalag ka kenkwana, adi nakabaybayan. Agkararag ka, ket dawatem ti panarabay na ken ka iti uray anya a mapasamak. Ina, Adda ka di, Rosario. awan ina. Napukaw day di rosaryok nga us-usarak ama kimi sa idi balasang akpay. No kasta, alaam day to'y maysa a Rosario. Ikwentas mon, tapno sigurado adi mo maiwagat. Agyaman ak ina. Anyaman ti mapasamak, di mo pukawan ti panagtalag mo iti Diyos, aman nakabalin iti amin. Ti Diyos anang paadda iti amin a makita, kan saan a makita ito'y lubong. Mas dawakan ka, gayam Toribio. Nagsayatan iti aldaw pa nagkali tayo. Tapno saanan anaskan asid silawan. Nagligat no kastoy arabi. Sapay naglamis ti angin. Sapay addan sa umay abagyaw. Tapumigpig sama ti angin. Aduraunay rekramom sao. Makaungot kan samat tan gayam Toribio. Bakero! Gayam Toribio. Di ka agungat Diyos artengan agkari. Sige, karyan nyo gamang. Masapor maarakon gamang ketiyawid ko Japan. Ay, sige. Ituloy yung tiagkali. Di da kam ikaskaso ditoy. Anya jay kunana? Nasken ang makalin tigaman? Kat iawid nan ijay Japan? Ay, naglaingan da ito'y asakang. Numapasamak ti kayat na. Jak, itolo. Kalata pimig sa tiangin. Ay, agbagyon sa talaga. Gayam Toribio, agbagyon sa. Kas lalipugpug ti angin amang dardarup iti balite. Sardeng niyo pa iti agkali kakadwa. Hoy, isardeng niyo pa iti agkali. Didak mangmangad. Pare Toribio. Awan matan ni gayam Toribio iti abay ka. Ay, Diyos! Nagsardang yung tinapigsa nga angin, ina. Oh my God, Ramorta, hitaan tada saro. Ay, saan? Saan balasang kaw? Saan tapay arumwar? Dakas nagparparik na kanyak. Apay, ina. Amok, adi mo nangagdag iti nangag ko nga ikisitay. Nangagyumat, jay nangag ko. Ni Saro, ina. Ang mga nudakas tinapasamakan ko na. Inta kitaan. Sige, rumwartaan. Ngam aganad ta, balasang kaw. Ati abagak. Nablunsan na. Diyos, ama ng nga ase. Lupay day takanigid nga abagam barok. Saro, anyat na pasama. Bakit buwana? Ilutam ti abagak. Isublim ti nablong abagak. Naspak dakkelas ang ati balite.
At pinanggap ko apukanan. Naipandag ka dagiti pagkalkalyen mi. Agad, kasanudan. Natay dansan. Awan man la tinanggag ko nga asog da. Milagro. Anya ti milagro. Day, maigaraw mo na itilimpya. Naglaingkan bakit buwana? Naisublim tinalagpay nga baga? Kwa, barok. Imposible. Aguray ka. Sikat tinakaisubli iti bulok wenno? Milagro tinapasamak. Saro, barok. Di mo ko na ang milagro da ito, bakit buwana? Oh, kitaan nyo, oh. Kaslawan tinapasama kanyak. Naisubling ti bulok. Naisubling awan kurang. Awan mapabasol iti napagtangka dagiti 5 a pinagkalida saro ina. Wala. Tabik ti maida ti kalamidad, wano disgrasya. Nagbatad mo't day takas labagi ti tao. Naipandag kadakwada. Inabona, da kayo mat kano itirabi ditoy. Awan. Anyamat nga iter aramidin nyo ditoy. Imay ko inagasan ni Saro. Amoy umot anasugat. Naisina jay may sa aramay na. Ay, wala niya. Nasip nga ta anak. Ingawid dakmutan nga umyan. Anyamat iter aramidan da kita kalkaling ay. Nanya ti kalkalyan daya dita. Borso. Nay, ay, da ka mat gayang pare. Apaya sumsumraam ni bakat buwana? Awan mo't basol day ta bakit itinapagtang kadagiti na disgrasya. Nay, makaungot kan samat pare. Kas makita mat. Napandagan dagijay. Apay. Adda ka di basol mi iti ipapatay dagijay? Ko pare. Anya ka di nga paiso di kalkalyan da. Jak kabalan ti agkale. Iti aramidan mi a deposito ti siyar. Isuan na nga yabak iti agkale. Kas lamang sutil ka, Ambrosio. Kaya't mo ka di ti maitulad ka dagijay, ha? Nay, pare. Madi day tarabang mo. Madi. No di mo kaya ti makangag iti dakdakas pa'y ngangaw. Sumardeng kan, Ambrosio. Awan ti sirbi dagita kay bagpagam. Nakapanawan dagiti pan nakabagiti lintag. Ken dagiti man nakibiyang at agakabaliktyan. Imbag ta dida kasi ni Dirlakay. No di na magdano apay arabi ipay ti panagkalin. Ang mga nudakas ang ti atapandakan ka. Amo ka dakas ti atap da kanyak. Apay kid din, asak ti mangibaga iti dayta. Ibaga da lang ti atap da, tasong batak ida. Lakay. Amo, nagbutang da. Isungawanin tinang sitar pa'y kanyak. Aywan, napanantay gayim mo apuli ti hapon. Di mat kadwayo iti rabi eh. Nito Ribyo? Awan dayjay? Marmarapukaw dayjay asakang? Imanaw? Kasarsaritak lang. Pagamuan tawanan, isumatan ti panakaspak di dakkel asanga ti balite. Anya? Marmarapukaw dayjay. Nairwama kon kenkwana. Naaday ta. Agsubli kanto inton maminsan nga aldaw. Ta ilutek tumanan ti bulong. Yagyaman na, kinaba na. Nay, ito iti donasyon ko. Amang anuawan mo ti mabati a kwarta mon. Uray day tala ang 20 a pisos ti itinag mo di tatubong. Ay, di kagda na gina, tada kwartak. Nairan tada ito ya, para kada kayo. Ala, sika ti makaamaw. Asino ti sumarunaw. Man, sa kulit. Magbay, kapsat buwana. Ay, Ah,
Agsakit ka di manan, day ta sikat mo, Petra. Uwad nga, Rod. Mas daawak ta sa anak maten nga umawaway. Ngam kanayon matlata ti panagsakit na. Ay, gagangay day ta, iti panagsalugan ti edad. Ngam, saan ati panagpailot ko tinaskan ita nga imaya kabsat buwana. Day, anya nga Rod. Kumusta da sa arugan bitway? Nabayag matan, ajak nakita ida. Agtalubulanan. Ay, Petra, aya. No saan ka nga agpailot? Pumanaw ka nga rudan dito'y sangok. Sayang ti oras. No day takit di agsagap iti damag. Asaan mat nga importante ti gagaram. Oh, asino pa iti sumarunaw? Ay, sako ni Nabuana. Mala, umasidag ka, Borsyo. Saan nga agpailot ni Kapsat Petra? Mugamang pailo. Iso, asikan ti ilutan. No di pa'y nagdamag ni Petra itay bigat. Diyak pa'y mat kuman nalagit das aro kan bituan. Nabayag matan nga agpaisaw. Asa anak asimok nal iti ayanda. Isama pa anak man ita. Kumusta akmat ida? Di dakmat ngaminan pinapaayaban. Saan matan nga imimay ni bituan, ijay kalapaw ko. Ay, apay. Nasarakan dangatan aya, jay nagpukaw nga anak da. Ay na. Nawat-iwat mato'y pagnaan. Aginanaak man labiit. Ay, bumakit at alaganda tao. Ay, agal aalak amang lasat iti na ito'y adalan. Hidinto talaklakaakla iti timapaan iti ayanda sa araw. Ha? Pusa! Ha? Daytay samot, simangbay iti iti ayanda sa araw dayta, pusa! Isaw! Ay, dat-datlag dayta, pusa! Malaldawan nga. Kasla agsilsilaw dagiti rumimrimat amatana. Dirumbang nga agbutengak iti day tapusa. Meow! Meow! Umayan. Diyos ka, anyaman nakita ti pusa na ito'y. Sigala kuman, ti mangilisi kanyak iti dakas. Apo! Anay ko. Ay, ang sakit man ng tiroso ko. Sakit. Kasla makadultul uak. Ay, sumagmamanungal daw, hindi kastoy ang marikriknak. Anay ko. Ay, Saro! Umay ka man! Oh! Ano man na ya? Madiman ng tirusok ko. Oh! Anat mabasbasama kan? Kas kala aginaw ditan? Anya? Aginaw ko lang. Kaduan? Kasta ka, idi ininaw mo dyan, nagpukaw nga anak ta. Saan? Saan ako nga ginaw? Saan ako nga ginaw, Saro? Abay akas lang makaluksaw ka itimbaga. Mga nupod numat nga ginaw ka.
Addanton kasukat niya. Saan? Ha? Sa anak nga ginaw! Sa anak nga ginaw, Saro! Apay, asan na maklon ni Bituan, ti atap ni Saro, nga amangan no aginaw daytoy. Gagayem, di uliwayan na dinggan, ti tuloy, ti nobela tayo na pauluan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino, kanitimat direksyon Jun Ributaso. Technical can musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Bati